Nii, tere hommikust siis kõigile ja ERÜ 23. talvepäev tuleb seekord natuke teisiti, väga huvitavate tehniliste lahendustega ja vaatame siis seda üle veebi otse pildis. Mind vahendatakse praegu läbi Sveitsi ja läbi Eesti mingite serverite, nii et tehnika sajan, nagu öeldakse. Et mina olen siis ES2MC. Tervitan kõiki talvepäevast osavõtjaid ja meid jälgijaid. Hetkel mul veel praegu informatsiooni ei ole, aga päeva edenedes kindlasti anname ka selles mõttes teada, et palju rahvast meid jälgib ja kust kohast jälgitakse, kas on ka rahvusvahelisi jälgijaid. Nii et sellest peagi ka rohkem informatsiooni. Enne kui me lähme tänase päevakava juurde, siis meil on olnud selline traditsioon, et meie kogunemiste vahepealsel ajal meie hulgast lahkunud väikse vaikuse hetkega mälestada ja kurbusega peame teatama, et siin detsembrikuus, 12. detsembril lahkus meie hulgas 76. eluaastal Heino Andreste ES3 Berta Risto, nii et tema mälestuseks väike vaikuse hetk. Nii, aga ma tänan. Meil on siin väikese pildi ja heli kerge niheni, et liigume oma päevakavaga siis edasi ja räägime kõigepealt sellest, mida me siis täna teile pakume. Ja päris nüüd pikalt on järgmise ettekandjal aega ja selleks on siis ES2 Heiki Ville Viktoria. Tema räägib meile siis nagu ka välja kuulutatud Log4HM tarkvarast. Ja meil on siin erinevate interaktiivsete võimalustega võimalik esitada ka küsimusi. Ilmselt ka mingeid jooksvaid asju saame siin vastu võtta. Tehniline tiim pärast saab ka sõna ja räägib, kuidas neid kõiki neid küsimusi on võimalik siis saata ettekandjale. Ja lisaks on pärast jäänud ka eraldi väike küsimuste vastuste voor, nagu siin päevakavast ka näha on. Et enne kui siis tuleb järgmine esineja siis esineb ingliskeeles meil ja see on Ranko ja 4.3a, kes kell 1 hakkab rääkima meile siis viimase aja arengutest kontestjaama automatiseerimisel ja et millised uue maja väljatöötlusi siis Ranko enda tiim seal on loonud. Ma usun, et see võiks olla samuti põnev, et mis seadmeid tasuks omandada, kes natuke tõsisemalt võistlemisega tegelevad. Ja päeva lõpetab ES2Q Keri Saare omaaegse Jota ekspeditsiooni 2008 video. Meeleolukast klippi on näidatud Eesti televisioonis ka mitmed kordi tehtud siis omal ajal Vilmitud Viljari ja Elo Seliranna poolt. Nii et väike meenutus, kuidas eelmisel, nüüd juba tegelikult üleeelmisel kümnendil siis võisteldi Keri Saarelt, kuidas nüüd see peale saadi ja päris arvukas tiim seal toimetas, pani antenne püsti, nii et täitsa omapärane selline ettevõtmine, et väike selline videomeenutus ka. Minu poolt avasõnadeks ongi praegu kõik. Mina annaks järgmisena üle sõna ja tervituseks ja täiendavaks infoks siis Kristjanile 7GM-ile, nii et Kristjan, ole hea, võta sina toru. Nii, tere, tere. Loodame, et pilt tuli ka, et see viivisega käib. Viljandis kinnitus, et pilt tuli ja hääl on. Talvepäevadel on meil siin traditsioone teisigi ja üks see traditsioon on olnud ju on aasta tegija või aasta tegijate välja kuulutamine ja kuna
kuna käesoleval hetkel siis istub igaüks oma kodus ja me ei saa olla kuskil suures auditooriumis koos või sellist koosviibimist teha, siis on ka üsna keeruline teha seda üleandmist aasta tegijatele ja nagu kes juba QTC-d on lugenud, siis ees QTC-s sai ka üsna varakult välja hõigatud, et aasta 2020 on meil aasta tegijaid suisa kaks ja tegijad sõna otseses mõttes, et millest ma siis räägin, enamik juba teavad, aga kes veel ei tea, siis siin ta mul on meie oma raamat Morse võtmest hiire klikkini tervelt 400 ja 61 lehekülge siis oli see vist sisu, et see on midagi, mis on tõesti sellel sajandil ja noh, rääkimata sellest kümnendist, et see on ikkagi viimase aja päris meie oma, mida me saame käes hoida, mida me saame lugeda ja mis jääb ajalukku igavesti, et need on veel saadaval ja hommikul ringis Arvo ütles ka, et kellel veel ei ole, siis saab, et võtke aga ligi. Ehk siis ilma pikema jututa aasta 2020 tegijad ja vastavad seinaplaadid jõuavad siis ka ühel hetkel auhinna saajateni ja loodetavasti suudame teha ka väikese pildi sellest üleandmisest. Teolan Tonson, S1 AO ja Arvo Pihle, S2 MC, aitäh teile selle suurepärase teose eest. Nüüd on Eesti raadioamatööridel oma ajalugu talletatud. Ja sellega hetkel minu poolt kõik. Ma saan aru, et Villi nüüd võtab üle ja räägib natuke tehnilist poolt ka ja siis me saame juba edasi minna Viki logiprogrammi kuulamisega. Nii et loodame, et meil täna õnnestub ja loodame, et internet ei tekita viperusi. Aitäh ja 7.3 kõigile! Jaa, tervist siit poolt ka ja... Ja tegin mikrofoni lahti, et tere kõigile, et see kord siis proovime siis seda asja teha siis sedapidi, et oleme kõik kodus ja otsustasime, et me ikkagi proovime selle läbi viia. Mina olen hetkel Hotel Bravo 9 murdes 3BI ja proovime siis siin seda tehniliselt teha, et ühesõnaga Heiki Ville hakkab jutustama oma järgmist teemad siis logiprogrammidest, et nüüd kuidas kaasa rääkida, et ma proovin jälgida chatis, mis toimub ühe silmaga ka 3670 Skype'est informatsiooni koguda, aga põhiline koht võibolla, kuhu küsimusi esitada on otse.ra.ee see lehekülg, kus teil see akna kõrval on see chati box, et ma siis kogun sealt küsimusi kokku ja vahendan Viktorile selle edasi. Kes tahab nüüd samamoodi ka kaameraga nagu meie selles Zoomi keskkonnas, kus me tegelikult kontribureerime seda videot, siis siia on võimalik kohe ka juurde liituda, et ma postitan selle linki ka foorumisse siia chati ja erinevatesse kohtadesse, et siis kes tahavad, saavad siia ka liituda juurde ja oma video kaameraga siis otse siis küsida hiljem nagu küsimusi vastava teema kohta. Ja selles keskkonnas seda nii-öelda delayd ei ole, et see, mis te nüüd veebist koduleheküljelt praegu vaatate striimi, seal on tegelikult reaalajas siis kuskil 15-20 sekundit vastavalt netiühenduse ja striimi kvaliteedile on siis see delay. Ja veebis on nüüd ka, meil on 4 erineva kvaliteediga striimi, see brauser peaks automaatselt ära tuvastama, kui hea internetiühenduse otsast te olete. Ja vastavalt sellise kvaliteediga ka teile seda pilti nagu näitama, et võibolla kui on kehvem ühendus, siis sealt jah ei pruugi see, et arvuti ekraanipildid, mis siis Heiki Ville hakkab näitama, et need võivad olla seal võibolla natuke pudused, aga me teeme ka seda kõike siin esimest korda ja katsetame ja proovime ja vaatame, mis välja tuleb. Et minu taustajõuks on abiks veel siis Viljar, S3 Viktor Liima või S2 Viktor Liima ja S4 Rao ka, nii et võite öelda ka korraks tere. Ja tere, annan Viljarile ka tere sõna. Tere hommikult minu poolt ka, ma ei tea, kas ma sain pilti ka, lülitas ta ümber pilti ka, ei lülitanud. Ja siis ühesõnaga
ega muud ei olegi , et paari minuti pärast hakkame pihta ja paneme järgmise teatekirja välja , et Raul lülita see välja ja oleme kahe minuti pärast siis juba teemaga pihta hakkamas .